niŋ wula zamaatu luɣili kam zaasa ka a yi be ka gbaagi a safihili saha m-bɔŋɔ o ni NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaasa m-bɔri ni m pilila binshɛɣu din gbaai ŋmampirigu n kana Dagbaŋ ni niŋ Zabaɣigu Ghana, West Africa luɣili kam zaasa ka a be ka yuunda m puhira a niŋ wula ka niŋda marhabi ka na zuŋɔ program ŋɔ zuɣu. But of course, let's see what happens. Di nyɛla din chaŋ tooni bɛla program maa chaŋ tooni, we can see. Zuŋɔ ti bi start program maa with normal mood maa. Zuŋɔ normal mood maa bɛla daŋ, but let's see what happens. Maybe zaŋ chaŋ di tooi bɛla ko n timla sandan zuŋɔ dabisili ŋɔ din chɛ ka di voice maa nyɛ din be down maa. Di ŋmanila zuŋɔ dabisili ŋɔ mood maa di kani, so di niŋ ka a bi tooi nya a ni pun mi ma shɛm chɛli paŋ maa. Din kuli nyɛ shɛli m-bala ŋɔ maa. Ni yuli pam ni a pahi zuɣu ka ti zaŋ paɣibu din ka ŋmali ti kpiɔŋlan Naawuni na so ŋun nam du ka galisi, ŋuni n-nyɛ ŋun nam ti ka niŋ ti yiko zuŋɔ dabisili ŋɔ, ka ti kana ti ʒini ni ti zaŋ bimaŋa zaŋ ti a. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti nyɛla ban mali sinii pala ni ti zaŋ ti a. To amaa pɔi ka ti naan yɛli siniinima maa yɛltɔɣa m-malila lahibali ni n-zaŋ ti. Yes, amiliya yɛltɔɣa beni, di yi tooi bela ni yɛli di yɛltɔɣa n yi kpɛrila n nyɛla ŋun mali amiliya, ŋuni n-nyɛ Mohammed Inusa Wunzaligu. O bela Kali Pɔhim Zomma jiŋli maa shee. O nyɛla ŋun yɛn niŋ bihi piribu Rukaya amiliya. Bihi piribu Rukaya nyɛla ŋun be Asawaaba. Di yi tooi bela ni yɛli amiliya maa yɛltɔɣa viɛnyɛliŋga, but pɔi ka n naan yɛli di yɛltɔɣa, m pun yɛla yi zuŋɔ dabisili ŋɔ ti mali filim pala ni ti zaŋ ti a. Tuuli sinii shɛli ti ni yɛn zaŋ ti a ŋɔ maa, lala sinii ŋɔ maa di 1 and 2 daa nyɛla din yina. Ti yɛn zaŋ di 3 and 4 n-zaŋ ti a bee di lahibali ka ti yɛn zaŋ ti a. Dini n-nyɛ Nabia Asani. A daa nyɛ Nabia Asani 1 and 2 ni chaŋ shɛm. Kpambi daa labi kpe duu ti mali shili ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. 3 and 4 maa gba zaasa shili nyɛla din bi hali ka kpe daa. A mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaasa, a ni tooi chaŋ n-ti bɔhi di yɛla. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, Nabia Asani maŋmaŋ nyɛla ŋun kpɛna n-ti tabili yuya maa yaɣiya, salima maa yaɣiya, n naan boli luŋ bee doo bia nyaɣira lana, m ba gbaai lu kpalim kpaa, o gba zaasa nyɛla ŋun kpɛra. N tɛhi ban yuli 1 and 2 maa yi mi lala niriba ayi ŋɔ maa, Nabia Asani mini doo bia nyaɣira lan kpalim kpaa bɛ ni zaŋ bɛ nyɔri n-yo tab lala sinii maa puuni. Ŋun deei o ku deei n-kuli nyɛla ŋun nyɛndi o kpee ka ŋun su yɛlimaŋli dini n-nyɛ Nabia Asani 3 and 4 din ka a yɛn yuli ka bahi koli vaai sinii maa. Di marhabi. Nabia Asani ka wa ka a daŋ niŋ n goli ya maa. Di ti a nyɛ kpalim kpaa a lola yɛltɔɣa shɛŋa ni a daŋ saɣibu ka o nɔhi. Yɛla ŋun bom na ma sani m-bala. Ma maŋ kulimi na. Sa yi gɔn chaŋ tiŋ ni o yɛn labimi ka ŋun bom maa na. Oh, okay. Ɛhɛn, di zuɣu hali kpabu ŋɔ maa o bom chaŋ maa o mini o ma ban yi bɛ ku tooi ʒi n-gbaŋ kpahi nam ni. Okay. Ɛhɛn. Chief, a siniinim pam jɛndila sinii shɛŋa din kpaŋsiri kaya ni taɣada. Ti yulimi Nabia Asani, 1 and 2 daa yina pumpɔŋɔ 3 and 4 shili nyɛla din bi. Lahabali din sani ka lala sinii ŋɔ maa yɛra. To, sinii ŋɔ ni yɛli yɛltɔɣa shɛli pam mi n-yɛn naai ti nya ka zipil saba lan zɔra baɣino lan ka toma. A mi ni yi taɣi a bansi ka ti niŋ kpalim kpahi ka ti bansi ti kana ti laɣim di ni, to nyin dini maa di yɛn lɛbila nintuhi, di ku lan tooi boli baŋa. Nabia Asani ni yɛli yɛltɔɣa shɛli, Naa m-be tiŋ ni mali paɣiba ata. To walijira ŋɔ dɔɣila doo ni bipuɣiŋga ka yi, ka komlana ŋɔ ŋun na lee beni ka gba mali bidibila ni bipuɣiŋga. Paɣa so ŋun kpalim bahigu ŋɔ ka o dɔɣila bigaŋ Naawuni yiŋa. Bigaŋ ŋɔ mini o ma Fitina n-chaɣi naa ŋɔ ti kani. Ashee ban lola bɛ ni lo yɛtɔɣ shɛli nayili ŋɔ. Okay. Wula ka yi yɛn kali kalinli ka bi niŋ daam ka bi niŋ ayi ka yɛn chaŋ ti kpahi niŋ ata hankali lan ni tooi kali ŋɔ kalinli? Gabbo ni doli nimaani. Ka naan ʒe ni shee bi zaŋ binkɔbigu ŋɔ o ma gba binkɔbigu ni bi zaŋ ŋɔ n-ʒili gbaŋ ka o ʒini gbaŋ maa n-kpali nam ni. Domi walijira maa bia nyɛ yin yaa zuɣu, ka ŋun payila ŋun bia la mi nyɛ doo ka pa yin yaa la. Ŋun chihiri o ba gbaŋ ʒim ŋɔ bee ka o ba maa ʒim nyɛ o. To. To di mi chaɣi niŋ lala salinli ŋɔ nyɛmi laa bela ti Dagbaŋ puli ni. Laa di pa be ti Dagbaŋ puli ni ka di nyɛla naa yi ku lan kpuɣi paɣa ʒiɛɣu bahigu ka o ŋuri o viɛnyɛliŋga. Ŋuni bi ti bɔri ni bi zaŋla nam maa gabi n-zaŋ ti. Kpalinkpaa ti ni jɛviri. Nabi Hassan, kpalinkpaa kpalinkpaa yɛli sinii maa yɛtɔɣa. A ni za za shɛli sinii maa puuni maa, nyin maŋmaŋa bɔyi chɛ ka a zala, domin di bi sɔɣi sokam zaasa. Naa yi kani, o zuɣu nyɛla o tuuli bidibbila, ka nyin mi nyɛ naa maa bidibbila tuuli. Bɔyi chɛ ka a zali lala zaa sinii maa ni. To, Naawuni deei suhu. Amin. A ka a ti lihi sinii maa ŋun yɛtɔɣa n-tɛhiri ka yɛlibu. Domi din niŋ ka m ma maa ŋun bi dɔɣi so pahi n zuɣu ka di kuli nyɛla n koma. Di niŋ ka man yi bi niŋ lala bee man yi bi zani m maŋ lala zaani n tɛha nayili dundɔŋ maa man lu m maŋa. Bɛ ni booni binshɛɣu sheejabili la, to man lɛbila sheejabila. To din chɛ ka n gba yɛliya n ku saɣi. Di niŋ ka bɛ zaŋ walijira maa bia maa ni bɛ ʒini gbaŋ domi. Yin yaari pun bi diri nam. O di pun bi diri nam. Di saha bɛ gabi binshɛɣu kam. Sunsunlana ŋɔ mi yaa o ka buchi. Kaman yɛli yaa bɛ zaŋ ma n-ʒini gbaŋ maa bee ka laa ye ka zaŋ kpɛm sani maa bia maa bipuɣimbila la ka o lɛbi pa kpaŋ. Di saha maŋmaŋ gba zaa ha. Hal nyin taba pa kpaŋ gba a kpaŋ a maŋ. A nyɛ li o, di niŋla diɛdiɛma domi Dagbaŋ yaa bɛ bɔrila ti kpuɣi ma. Di niŋ kaman gba yi niŋ la di lɛbila kali maa bee ka laa. To ka di ku chana di mi ni chani maa o bɛ bi mi ni kpaliŋkpaa ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o hoo. Ɛɛh ba yɛl o mi wunda faarigu. Bɛ ni yɛn baŋ ni ninvuɣ biɛɣu m-bala, to shee 3 and 4 ŋɔ puuni ka bɛ yɛn baŋ. O ka sɔŋsim, ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o. Bɛ ni ku nyɛ shɛli m-bala. Kpaliŋkpaa, Nabia sani yɛtɔɣa puuni o yɛri kaman bikpɛm sani maa o ka alaafee o kpɛla yinyɛri. To fine ni ŋun mi paya maa ŋun kpahimbu puuni Di tu ni daŋ maa na mali yaa ŋun mi nyɛ bɛ kpiɔŋ. Yi zaŋla ti ninvuɣ chɔɣifu daŋ maa ni din gbarigi daŋ maa, so ni daŋ maa toon tib o zuɣu ka ŋun deeri nam maa, din saha ka a mali ni a yɛli dini. Ɛɛh, o yɛtɔɣa ŋɔ bi niŋ yɛlimaŋli. Doo ni yɛn o yɛtɔɣa maa bi niŋ yɛlimaŋli maa, a Jɛkpahi gbarigu, sokam daa mi jɛkpahi gbarigu. O ba n-daa kpi ka bɛ yɛli ni jɛkpahi gbarigu ku tooi ʒini gbaŋ, o daa bi bɔhi bɔhigu nimaani. O daa bɔhila dɔɣi kpamba maa ni o yɛn bɔhi ba mi yɛla ayi. Ŋun yɛn nyɛ o ba ka bɛ na ʒiya. O ba maa ni yɛn tuui dɔɣi bia, ŋun yɛn ka o tuui dɔɣi ka bɛ ʒiya. Ŋun yɛn ni bɛ yɛli ni dee yin yaa nyɛ o jɛri nyɛ o maa ni bɛ zaŋ o ʒili ka o zaŋ buɣim maa chaŋ ti nyo buɣim. Bɛ ka laa? To pumpɔŋɔ n zo yɛn zaniya. Yin yaa maa ni ka alaafee bɛ ka laa ka o ti zɔhi nyɛ ya ŋɔ maa, din ka a niŋ ni o kpaŋ. Zuŋɔ ŋɔ ti yɛn doli ti ni tooi yaa mini a ma kɔbili ni ka zu ŋɔ ti niŋ yin yaa. Ti ni tooi yaa mini a ma kɔbili ni ka zu paɣa o yɛla ka nini. O yɛla dee ka nyin jɛrigu nyɛ o. To. Ba ka jɛrigu nyɛ o, o gba malila hankali. Kpalikpali tɔ m-pɔŋ a bela bi daŋ ni. Eh? A bela bi daŋ maa ni. Man ka daŋ maa ni. Bo ka a nu bɔri bi daŋ zabili ni. A'a. Bɛ bi yɛli ni laɣim ʒini niŋ daŋ maa ka a be ya. Bɛ ba maa zo suŋ o n-nyɛ ma. Oo. A gba lala ŋɔ, zɔri shɛli mini gari daŋ. N zaŋ o ni yɛli ni m pa ninvuɣ maŋ maa. A'a, a zaŋ zahim pa nandaaŋa zuɣu ka jɛŋkuno paai li, a sim nyɛ jɛŋkuno maa bee a dim? Ŋun zaŋ wain tum o ni zaŋ yinyɛri maa chaŋ, o yinyɛri maa bi sɔɣi ni o ti ku kaman yina nimaani ŋɔ maa mali n-lɛbi ninvuɣ biɛɣu ŋun sani. M mini ŋun mali yɛlimaŋli. Din ŋɔ yuuniba n-ni labisi li, man ku tooi pii ŋun mali yɛlimaŋli. To di zuɣu yɛn yɛla, nyin dee ti nya ka paɣa dɔɣi bia yino ka o ti jaɣili ka o ni jaɣili shɛm ŋɔ ka o bi tɔɣi pa o zuɣu. Biŋkɔbigu n-nyɛ paɣa maa nti tabili o bia maa. Nabi Hassan, sinii maa puuni a bɔhi di pam, ka a bɔhi di maa pa ʒiya kaman vuhirigu n-lan ka ni tooi tuhiga. Kpalikpaa bee ʒim ni yaa yɛltɔɣa maa di ku niŋ. A di m-paai luɣ shɛli polo bee a di ti shɛli o ni shiri ku tooi tuhiga bee yaawa ka a na kuli pari ma. A ka ti lihi yaa, tima ŋuna, man dila tima hal ti yɛn ni boli maa. N tɛha binshɛɣu din niŋdi nimaani zaaha di nyɛla biɛla bee nyinyaɣa laasabu n-na kuli nyɛ li. A ma o labisila piɛm maa na ni di ti ku ma bee ka la ni gbaai nimaani maa di tu ni dabiɛm gbaag o. A nya bɛ o? Dinzuɣu man ni bɔri ni o baŋ shɛm yaa, yɛla beni, o mi ni nyɛ so. Amaa binyɛr shɛŋa beni di bi tu ni n di yihiri li na ka o baŋ bee ka o niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ. Amaa man mi mi a ni yɛn ku o mi, o bɔri bee o je. Man ni kuli ni so ku tooi ku ku ma maa, so ku tooi ku ma. Man mi ni ku bɔri binshɛɣu maa, nam maa ŋuna di ku nyɛla n dini bee ʒiri. Chief. Kpambaliba beni ka nagbahiriba beni. Zabili maa ni kpirigi hali ti paai paari shɛli ka di ti mali yaɣa shɛm ŋɔ maa, din sani ka bɛ yɛra, ŋun polo ka bɛ be? Zuu polo ka bɛ be bee Nabia sani? Ɛɛh, maa nyɛ kpambali yaa. Kpambali ni kuli ʒiya ŋɔ maa, kpambali ŋmanila yuliyuli diraba. O ka dede. O yuliyuli diraba nim ka dede? Hii! Yuliyuli diraba ŋun kuli kpuɣi pasinja n-chani yɔŋ nti miri yɔŋ ka lahi nya ban kanna Tamale ka o niŋ plan ni yuliyuli maa saɣimi ka ban Kulla bi miriya ka o yo chaaji ka o lan pɔri lɛbi na n-kpa bambala kana Tamale ka diɛhi chaaji laa ka bi be laa nyɛ kpambala. A nyɛ kpambali yaa bali ti teei ka a nyɛ kpambali ka o bi ŋmaai zali o nudirigu polo laa kpambali zaa na ʒini be dede. Kpambali maa bi pirigila buyi ka yi kpɛm maa yɛli ba mi yaa ti bomi soya ka zu paɣa ŋɔ nyɛ alaafee o bi nyɛla alaafee ee ti bomi soya ka zuu nyɛ alaafee zuu yi bi nyɛ alaafee ka ti lee zaŋ zu paɣa ŋɔ ka o ʒini ti Dagbanli ti niŋdi shɛm maa Nabia Alaasan ŋun mini o ma bɛ ni nyɛ lee Tamalinim ka Naaraa kpuɣiba maa na bɛ ŋahimi m-be Tamali bɛ mali liɣiri zuɣu ka bɛ da bɛ ŋmahi n-tari Nadoliba ŋɔ mini di kali kpam ŋɔ shɛba ka bɛ pirigi buyi. Tiŋ maa gba pirigila buyi ʒe maa o. Tiŋ maa di pirigila buyi. Di ŋɔ yɛlli maa ti niŋ tɔbu yɔ. Bunkɔŋ ŋɔ chaŋ ti dala dee malifa ŋmɛriba la gba ti bahi kali kpɛm maa zuɣu. Di paya mali zu gama binkpula ni a nyaɣi la ni gbaalo ni daa be yoma zuɣu. Kali kpɛm maa bɛ daa naan tum o tuuni. To amaa ti ni be shɛm ŋɔ maa, ti ni yuli m-booni binyiɣira ku dɔɣi gbarigu. Ŋmira ŋmira chani o chaŋ bia ka ti ŋɔ labi yiŋa bia ʒini je bala ka o deei ti labi. Ka ya. Nabi Hassan binshɛɣu ka a ka vuu ka o mali maa o ka tiŋ. N-ŋɔ ka to nyɛ paɣaba din gba. Ai. O bɔhimi ni bee ŋɔ paɣaba dini. Ŋɔ paɣaba vuu ka o mali. Paɣaba vua. Dama Nabi Hassan niŋ maa naai namba nim maa dihili pam. Maa bi deei eh maa bi deei namba. N tiɛha din ŋmaai naa gba kaman foon saɣim mali lan ka foon. Din ʒiri. Nabia Hassan 3 and 4 yɛtɔɣa ka ti yɛra ŋɔ maa n tiɛha ka so yɛn yɛli a daa pun nyɛ 1 and 2 ban daa yuli 1 and 2 maa 3 and 4 maa nyɛla din kpɛ daa di tuna a kpɛhili nuuni a mi daa bi yuli 1 and 2 jilli a ni tooi nyɛ 1 and 2 maa mini 3 and 4 maa zaa sa namba nim nyɛla din bɛ screen maa zuɣu ban be katinsi yi ni tooi call na ka ti wahi a yaɣili a ni yɛn nyɛ luɣi shɛli polo chaɣ ti deeri taachi ka labina di ni nyɛ Nabia Hassan 3 and 4 di chaŋ shɛli. Ŋun ti yɛli ni din chihiri kani, to ŋun maŋmaŋ kani maa, din chihiri kpɛm hal ninkura. Miri ka a ti zaŋ a naba yi ni a zaŋ kɔŋ zilim. Mabihi yi zabiri kukɔɣili zuɣu, bahi n-yɛn ti nyu li. Ba yili bi ʒɛmda, hal di yi pɔri ka salinsi a gbaŋ, yi ni tibigi li shɛm n-yɛligiri li, ka di ti ŋmani wɔbigi gbaŋ. Jimsi! N zaŋ na kpe ni n ti to n kuba. Zugabalana, Zugabalana. Nabi Hassan, Nabi Hassan. Kpiimba maa, bɛ bɔbi ma pam. Waato nyɛ n ka di bɔbi. Kɔi! Man ka a yɛli a? A wum o ni labisi yɛtɔɣ shɛli ti ma, ka a ku tooi ti o zuɣu, hee nyini a ba ka a yɛl a yɛtɔɣili maa, ka china. A nya ninvuɣ shɛb sani zaa din daa gili dihi bukaatanim la, man bi dihi bi so tabili. Di zuɣu man suhuri yuya ka a di ku gili kuɣu zaa. A yi zaŋ bin piɛlli booni zaɣ sabinli, amaŋ ninni ka a toori taŋkpaɣu niŋdi maa. Tiŋ naa kalinsi nyaaŋa, ŋun daa yɛn piri o namda zabili n-daa nyɛ li. Kali dolila sariya, ka ŋun vɔri o noli n-yihiri takahi. Ti sinii la ka ti pa yɛn koli vaa maa. N kub ka a kanna maa. A kub ka n kanna maa. Tom bɔrimi ni n yɛla. Dagbaŋ bi ŋahiri bi ŋaha. A yi tim jaŋ ninvuɣu a puuni soli ka o yɛn lu tiŋa n-naagi a tiŋa. Dagbaŋ zaa, nyin na viɛla. Ninsal nir pun kpi, o kpalimdila tiŋgbani ni. A kpalimbu shee m-bala. Nir n-kani n-yɛn mi n-daashili ka lan be dunia yaaŋa zuɣu. Saɣisi miri ma na. Ai wula, ai wula. Ka a teeŋi a paligi ŋ-ŋɔ ka a bi zɔri Naawuni. A yaa nyɛ ninkurigu ka ka hankali. A mi ni ti yi ŋɔ ti ni nyɛ kalikpamba. Ka a nyɛ kalikpɛma di zuɣu wula. Kogo n-ʒiri o niriba ŋɔ. Ai. A niŋ a bia kpɛna wula ka. A nya a ni yi ku kana nti wuhiri kom la a ni yi kom biɛri shɛli maa. M bi bɔri li. Nabia sani 3 and 4 bɔhindi yɛla mi bin kɔhiri sinii sotɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Aji Jumai be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ ni Ami ka bɛ kɔhiri sinii sotɔɣu kam. Nabia sani 3 and 4. Nabia sani Tobi nyari lana Tobi nyari lana Dagbaŋ tima zaa kpalim gbaa Tima zaa kpalim gbaa Doo bi chani tooni ka labi nyaaŋa. Bia ŋun diɛm garingi sam kpɛm saa dalibira. Kaliŋkpaa, kaliŋkpaa. Ti na ku be soli maa zuɣu ka yɛn puhi ka paɣa pam ni a na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli. Nabia Santere n fo taachi ka ti zaŋ ti a na ŋɔ maa ka so n-yɛn yɛla lala sinii maa di nyɛla din mali yaa pam ka yɛmbahinga pam tom nyɛla din be di puuni. Di bahi bahindi Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni ŋun pun luhiri m-puri o ba sinii ti yiri kpaliŋkpaa sani ka so n-yɛn yɛla ni di yɛli bɔra zaasa nyɛla din paari kpaliŋkpaa. Ti labina lala sinii ŋɔ maa ban daa yuli 1 and 2 maa bɛ daa paɣi li pam. Binshɛɣu din gbaai sinii maa yɛltɔɣa n-ti tabili camera ni one of movie shɛŋa din picha viɛli pam ka binshɛɣu kam tam kalinli zuɣu. Wula shili ka yi daa mali pɔi ka naan kpe lala sinii maa polo ka di ti mali yaa lala maa? Di yɛlimaŋli Nabi Hassan ŋmaabu ni shili yi nyɛ shili ti daa mali shili domin Ninkura ni yɛli ni zuɣu daa yi tɛha gari zuɣu yiŋa maa, ka n ko n-daa zaŋ n tɛha ka di zaŋ niŋ nabia sani. Ti daa zaŋla ti nachimba paai nachimba anahi n-gbaari yɛligbahira ka m-maŋmaŋ tom deei li n-zaŋ li nyɔhim ninkura bɛ duu ni ka bɛ mali mali shɛŋa zaŋ niŋ ka ti naan mali shili yina n-chaŋ ŋmaabu shee. Yɛlimaŋli ti ni daa be di ŋmaabu shee, ŋun kam daa nyɛ ata ka be nimaani o daa malila suhudoo zaŋ ti Nabia Hassan ŋmaabu domin ti ni daa gbubi ba shɛm location di daa chɛmi ka ŋun kam hali shɛba sinsi daa ŋmaai naai ka bɛ ni bɛ na ku kuli shee bɛ ku bahi zani n-nya waa maa ni yɛn wa n-chaŋ shɛm. Di zuɣu Nabia Hassan ŋmaabu chɛmi ka m baŋ ni kaman Di tu ni a yɛn ŋmaai sinii ka yɛn zaŋ ban yɛn ŋmaai maa chaŋ yɛrila ti artist ŋɔ maa ka a tooi zaŋ ba chaŋ ka gbubi ba din tu ni a gbubi ba viɛnyɛliŋga ni jilima gari liɣiri. A ni tooi gbubi so gbubiri shɛli hali gba ka bi yooi ka o paɣi gari ni a di tooi liɣiri ka gbubi o gbubiri shɛli din bi viɛla. Di zuɣu dabiɛsa ŋmaabu ni ti daa mali di shili pam. Ka naan chaŋ sinii maa ŋmaabu. Nabi Hassan, a first time bala ka a ŋmaai sinii ka be major role ka a mini kpaliŋkpaa ti mali nyɔri ni yo tab sinii puuni. Sinii maa ni ŋmaai hali ti naai ka a chaŋ ti yi chani n-labi reflect a maŋ wula n-daa nyɛ di nyaɣisim, wula ka a daa fiili li? Yɛlimaŋli ŋuna ka yɛtɔɣ bihi. Domi n tiɛha hali man piligu dali din ku gbaagi m mini kpalikpaɣa yɛn tuhila taba n daa bɔhila m maŋa ah bɛ yaa ni kamara maŋmaŋ na malila pressure ban lee kpaliŋkpaa ni o nyaɣira nyaɣiri ŋɔ zaa ha. Ka che yaŋɔ ni zuri nyaaŋa ni o mini ku chaŋ gba ti na siizi kamara. Hali loorinima gba o siizimi hali loorinima o siizila ti yɛli di saɣiya to n chɛya to n tiɛha din daa niŋ laa. Ka n suhu kuli nyɛ vib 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 mali tɔ ku chɛ ka n feeso ni bi feeso yaa biɛɣuni laa n kuli nyɛli ku mali chɛna din dahin shɛli n kani kaman ti lee niŋ binshɛɣu ka n zaŋ nina maa ni yaa maa n she o a ka o maŋmaŋ ti puhi o maŋ suɣuri hali ni zuŋɔ n tiɛha yɛn baŋ ni n she o buɣim ka she o buɣim din yɛn chɛ ka o daa puhi o maŋ suɣuri maa shee ti di yɛn puhi maa ka a lihi ka baŋ yaa ni n daa shiri she o buɣim. Ka n lan bɔri ni sokam zaaha baŋ yaa ni man ŋuna a yi kpaŋkpaai ti ma ni o binshɛɣukam zaa yaa n she o buɣim, amaa ni yɛri man diɛmda n Ma no, sinii maa ni ka a she o, sinii maa ŋɔ a she o pam. Eh, no, ko ka a chɛ ka o baŋ. Kpe ka a bi she o. Eh, o ʒila diɛma, o ʒi diɛma. Chief, sinii yi ŋmaagi di baa bahindi sinii shɛli din kpaŋsiri kali. Di nyɛla sinii shɛŋa din tooi zooi ka di taɣiri hala. Niri yuli nabia sani piligu hali ka di ti naagi, hankali din sani ka o yɛn nyɛri ni. Naawuni yi kɔni a ni bɔri shɛm maa di niŋ nyaɣisim. A yi yuli nabia sani, hankali maa gari bini pia ka a piigi a ni bɔri shɛli. Nabia sani wuhirila paɣa shɛba ban be dabba yiya ka bɛ nyɛ nadiriba. A bia o ni tooi nyɛ nabia amaa ka pa nadira. Nabia sani lan wuhirila ti kalinim ban gbahiri nama. Di chaɣi laɣichɔɣima dibu zooga. Nabia sani lan nyɛla binshɛɣu din yɛn wuhi nabihi kaman bɛ ni yɛn be shɛm bɛ dundɔŋ ni ka nam ku taɣi ka nam maa ku yi bɛ dundoli ni n-chaŋ dundo shɛli ni. Domi bɛ ka naŋgban yini ŋɔ nti suui wula n-yi nyaaŋa n-chaŋ ti zaŋ Yɛlivuhi Naa ni o kana ti di nam maa. Dama Yɛlivuhi Naa ŋun bi kpi n-kpa wumawumo, ŋun bi kpi n-ni hal bɛ ni kana ti paai o ya ni ŋun bi kpi n-ni ŋun yɛli ka wula maa yɛli ni pumpɔŋɔ ni liɣiri n-tumdi tuma. Ka o gba shiri ka a ti puli kpɛra ni zuŋɔ tiŋ maa ni nyɛla niriba ayi zabili di pa naai niriba ata. Kpa o wula maŋmaŋ pa yim na ni yaa ka gba pa mali o yaɣili. To di zuɣu nabia Asana a yi yuli li a ni nya hankali bɔbu di puni pam ka a piigi a ni bɔri shɛli. A gba lahi o ka lahi yɛn wuhi ti nanima ban na be nam puni ka be bi nyɛvili ni. Ashili shɛli beni ka a mali a zɔsimo o ko n-tu ni o mali lala ashili maa kaman m mina ni ʒiya ŋɔ gbaai yɛtɔɣ shɛli m mina kɔŋko ashili m-bala amaa ti yi niŋ niriba ata daa n-kpa ashili. To di zuɣu n di bee n-kahigi li zaŋ sɔŋ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋun kam pii nabia sani 3 and 4 ŋun baŋ ni waa yɛn tuui maa ŋuna ti daa na malila buɣim n-zaŋ duɣi ta pumpɔŋɔ ka ti kpa kɔɣa duɣu maa ka pa zim ka yi moli saha. Nabia sani, sinii maa nyɛla din yina kpaliŋkpaa din sani ka a mali ni a zaŋ ti yuuni ba ni a yɛn puhi shɛba. Tɔ man ni kuli yɛn n suhu ka n pahi shɛli kuli nyɛla sokam kpaŋmi o maŋa ka o pii 3 and 4 maa hali a daa bi tooi da 1 and 2 maa di di bɔri ni a dii laɣimla di zaaha ka nya wula ka yi ninkura maa yɛri maa ka nangbani maliŋ n kɔhiri sara n tɛha binshɛɣu din kuli be filim maa puuni kuli nyɛla hankali be din ni pam di bahi bahi ni ban nyɛ nabihi kamani ban bɔri nama bee ban diri nama yɛltɔɣa n tɛha lihili Filim maa piligu hali ni a ti nyɛ di naabu, n tɛha ku saɣi ka so ku a nam zuɣu. A mi ku saɣi n-chɛ nam ti so ni o di li, faashee ka nyin gba zaa wuhi ya di ni yɛn niŋ shɛm ka a di li, amaa ka di lee doli soli. Bani ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti? Tɔ! N tɛha n kɔŋ zaŋla puhiri suŋ n-ti ban lihiri NTV saha shɛli kam bee ban dari ti films saha kam zaa ha n tiɛha ka lahi puhiri ti fans maa zaa ka chɛ sɔŋsim beni ti mali ninvuɣu shɛba ka bɛ tooi tabiri sɔŋ n-ti ti location nim maa chandi ka ti kuli suhira Naawuni kuli kpaŋsim ba lala ka lahi zaŋ puhiri sɔŋ binshɛɣu kam zaŋ ti kpaliŋkpaa ka chɛ n tiɛha o napɔŋ ni ka ti zaa kuli be hali ni ti paai ti ni paai paari shɛli ŋɔ maa Naawuni kuli chɛ ka o zaŋ suɣulo shɛli o ni gbubi ti maa n-zaŋ gbubi ti ka chɛ yiriŋ ŋuna ti yɛri o yiriŋ. Amaa ka o lee ku mali suɣulo, di zuɣu Naawuni pahim o lala suɣulo, o ni ku mali shɛli m-bala. Doo bi nyaɣira lana, m ba gbaal o. Di sani ka a mali ni a zaŋ pali ti ʒii maa ka ti naan chɛbisi. Man ni ku yɛn pali shɛm o pun yɛli ni ti yɛn chaŋ sinima ŋmabu ti mali ban tabiri sɔŋdi ti. Di zuɣu o ni ku yɛli shɛm maa bankam gba ni yɛn yɛli. Di zuɣu man ku yɛn puhimi domi a yi lihi NTV bɛ kpaŋ bɛ maŋ tooi sɔŋdi ti kpɛrikpɛritiba pam Naawuni chɛli li. Naawuni chɛ mashina maa nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ ka chɛ a niŋ tuma maa puuni. Tuma maa tooni ni nyɛ shɛli, Naawuni tirisi ma tooni, Naawuni tirisi ma tooni ka gu a ni a dimba, ka lee zaŋ ka puhi n duunima. Domin ti yi ʒini kaman ti ni ʒini ʒiini shɛli ŋɔ, di yi niŋ ka a nyɛ a malila paɣ yino, a ʒini TV zuɣu bee redio zuɣu ka pɔhi a paɣa, Naawuni ni tooi bɔhi a, dama a tɔɣinila a maŋ maa. A mali paɣa yino, a ʒi zama ni bɛ yi turi dakoya, a gba dii pahirimi n-fabila di maa gba dakoya ni nya. To amaa ti ni ʒini ʒiini shɛli ŋɔ kaman chibi kpalim kɔɣa, ti ni yi bi puhi ti paɣiba, bɛ ti gba be taali ni. Di zuɣu m puhiri n duunima. A gba ayo, walijira maa nyɛ Aʒibakiisu, ŋun paya Aʒirahina, ŋun paya Aʒiamaatu ka sokam dii mi o ŋɔ wurim tira, ka yɛn puhi m manija ŋun nyɛ. Ni bin din timsi ka pɔra di mi kpabu ŋun nyɛ manija Sahad Sahad ka n puhiri ŋun nyɛ manija a gba la yo ɛhɛn to a tim puni manija n bala ŋun mi ŋmaari films ka di tooi kpibiri ka bira ŋun nyɛ Sule Joe ni o ti zo baasi kulichiri Ale kala bi zuɣu ale kala zuɣu bi sara kulichiri ŋun nyɛ Naawuni zaŋ ma mali ma sara Naawuni zaŋ ma ni mali ba sara. Ni kaman ban nahim ma amaa man di nahim ba. Oh, okay. A gba la mm. Ka pol ninkurigu beni ŋun nyɛ m ba Naa Sam. M ba Naa Sam puhiri suŋ churi o sani ka puhiri Afa Digital mini Alahaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ domi ban gba n-daa nyɛ ban kpuɣi ti ti bilim ni ti m-pili bini maa zaŋ chaŋ di zuɣu ka puhiri ti du shɛli din pili ka viɛla ka saa dii miri ka saa buriti ya du shɛli din viɛla ka pili a baŋ la saa dii mi ka duu maa yinna. To n puhiri di zaaha bɛ ti yɛri bi president Mr. Jeli no driving ka yɛri maa. A yaa buɣisi duu ŋɔ shɛm ŋɔ. Mm, ka taali nyɛ. To a lahiri da nyɛ yaa ko bala. Tiŋ ŋmari yaa n-ʒiya to ka kpe Ma ŋɔ yaa kɔriŋ ni kpɛ ti ŋɔ mila maan vuɣu ka mi ka waan vuɣu. Oh, okay, okay. Bɛ nyihiri ti kuŋ maa bɛ zɔri man ti kum nyihibu domi man ŋuna Naawuni zuɣu ni yɛli ya bɛ zɔri ti kum nyihibu maa kaman Ti kum shɛli beni ka di nyɛ ʒiri, a nyihi ti kum, ka di nyɛ a nyihim yɛlimaŋli, a ka taali. Amaa di nyɛ a jɔɣisim pahi, nyin ŋun nyihili maa a yɛn kpimi. A ni nyihi so ŋɔ yɛn kpimi. Ŋun kana ti zani bi karili la ka o kpi. Ŋun niŋ waazu la ka o kpi. Nyihibu nima ya zomi na di nyihiya, di nyihiya, yi yɛn nyihi gba yi zaŋ ŋmani pa ma, di nyihiya pahi zuɣu. N ʒishee beli Tɛziraw. Ti mali ti ʒishee Tɛziraw maa, Mr. Uriah nima, n puhi suŋ chani bɛ sani, m ba pirinima, n yɛrila Kulio, m ba duɣu nim zaaha, ti mini ba n-laɣim na ʒiini nimaani. So n puhiri sokam ni sokam ka puhiri n ya maa mi n ʒi ŋ-ŋɔ ka bi puhi ba di bi niŋ. Ɛhɛn, n puhiri m ba yili ka kpaɣi nima. Ka paɣiya pam kpalim pahi damli ka a wum o mini Nabia sani. Nabia sani 3 and 4 lahabali ka ti zaŋ ti a. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di nyɛla din kpe daa. A mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaasa bɔhindi ya. Ti ni labi deei lala sinii maa taachi din nyɛ Nabia sani 3 and 4 ka labina ti bahi koliba di chaŋ shɛli. Ŋun ti yɛli ni din chihiri kani, to ŋun maŋmaŋ kani maa, din chihiri kpɛm hal ninkura. Miri ka a ti zaŋ a naba yi ni a zahim kɔŋ zilim. Mabihi yi zabiri kukɔɣili zuɣu, bahi yɛn ti nyu li, ba yili bi ʒɛmda, hal di yi pɔri ka salinsi a gbaŋ, yi ni tibigi li shɛm n-yɛligiri li, ka di ti ŋmani wɔbigi gbaŋ. Jimsi! N zaŋ na kpe ni n ti to n kuba. Shugabalana, shugabalana. Nabi Hassan, Nabi Hassan. Kpiimba maa, bɛ bɔbi ma pam. Waato nyɛ ka di bɔbi. Kɔi! Man ka a yɛli a? A wum o ni labisi yɛtɔɣ shɛli ti ma, ka a ku tooi ti o zuɣu, hee nyini a ba ka a yɛl a yɛtɔɣili maa, ka china. A nya ninvuɣ shɛb sani zaa din daa gili dihi bukaatanim la, man bi dihi bi so tabili. Di zuɣu man suhuri yuya ka a di ku gili kuɣu zaa. A yi zaŋ bin piɛlli booni zaɣ sabinli, a maŋ ninni ka a toori taŋkpaɣu niŋdi maa. Tiŋ naa kalinsi nyaaŋa, ŋun daa yɛn piri o namda zabili n-daa nyɛ li. Kali dolila sariya, ka ŋun vɔri o noli n-yihiri takahi. Ti sinii la ka ti pa yɛn koli vaa maa. N kub ka a kanna maa. A kub ka n kanna maa. Tom bɔrimi ni n yɛla. Dagbaŋ bɛn ŋahiri bi ŋaha. A yi tim jaŋ ninvɔɣu a puuni soli ka o yɛn lu tiŋa n-naagi a. Dagbaŋ zaa, nyin na viɛla. Ninsal nir pun kpi, o kpalimla tiŋgbani ni. A kpalimbu shee m-bala. Nir n-kani n-yɛn mi n-daashili ka lan be dunia yaaŋa zuɣu. Saɣisi miri ma na. Ai wula, ai wula. Ka a teegi a ni paligi ŋ-ŋɔ ka a bi zɔri Naawuni. A yaa nyɛ ninkurigu ka ka hankali. A mi ni ti yi ŋɔ ti niŋ nyɛ kali kpamba. Ka a nyɛ kali kpɛma di zuɣu wula. Kogo n-ʒiri o niriba ŋɔ. Ai. Wala! A niŋ a bia kpɛna wula ka. A nya a ni yi ku kana nti wuhiri kom la a ni yi kom biɛri shɛli maa, m bi bɔri li. Nabia sani 3 and 4 bɔhindi yɛla mi bin kɔhiri sinii sotɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kuri Gate 2 sambani maa ni. Aji Jumɛn be Ataaya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ ni Ami ka bi kɔhiri sinii sotɔɣu kam. Nabia sani 3 and 4. Nabia sani Tobi nyarili Tobi nyarili Dagbaŋ tima zaa kpalim gba Tima zaa kpalim gba Doo bi chani tooni ka labiri nyaaŋa. Bia ŋun diɛm garingi sam kpɛm saa dalibira. Kaliŋkpaa. Luɣili kam zaa sa ka a yi be ka yuunda puhiri suŋ na ku chanila a sani ka n na ku paɣira pam ni a na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaa sa. N tiɛha ti naai first sinii maa dini n-nyɛ Nabia sani 3 and 4 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di nyɛla din kpe daa ka ti yɛn mali shili n-kpe sinii din pahiri ayi ni bapɔi ka ti naan kpe di puuni lahabali beni ka yɛn zaŋ ti naɣili paati on the 31st October silimiin goli so ŋun be puuni o bahigu dali m-bala maa 31st October Naawuni o yiko puuni nyɛla din yɛn lu alahiri. N yi kpɛrila nyɛla ŋun mali amiliya ŋuni n-nyɛ Mohammed Inusa Wunzaligu o bela Kali Pɔhim Zuma jiŋli maa shee o daa niŋ bɛ piribi Rukaya amiliya bɛ piribi Rukaya nyɛla ŋun be Asawaaba. Yi lala jiŋli maa nyaaŋa Naawuni paati on the 31st October ka lala amiliya ŋɔ maa ni niŋ. Amiliya ŋɔ maa ŋuna n ku valimi ʒi domin man be yaɣa dibaayi maa zaa m bela paɣa yiŋ polo ka be doo yiŋ polo so dindali maa n na bi mi a mi yi luɣ din polo ka yɛn be so on the 31st October n tiɛha amiliya karili nyɛla din beni ɛɛn m mini n senior Ismaila ti ti yɛn storm nimaani ka so n-ti ti ŋubi take away nim maa ɛɛn di mi yaa nyɛ waa maa ti ni sirigili viɛnyɛliŋga yɛsa lahabali din pahiri ayi di chanila ban be Ankara. yaɣili ŋɔ zaasa nangban yini sani. Naawuni paati on the 16th of October ti daa nyɛla ban yɛn zaŋ Samari Kooshie kpe Ankara Kwale View dundɔŋ maa ni nti niŋ di suuna. Naawuni paati on the 16th October ti nyɛla ban yɛn be Ankara team maa zaasa tiŋkpuɣ napɔŋ shee Ankara nti niŋ Samari Kooshie suuna Kwale View dundɔŋ maa puuni. Binshɛɣu din gbaagi shee suɣulo, damma ni Adamɔ zaasa naŋgban yiŋga ban be Dawuniya puuni nti tabili ti production team maa ka lala lala program ŋɔ maa yɛn kahi. Ti yi bi tooi zaŋdi lahabali maa viɛnyɛliŋga zaŋ ti a, Naawuni paai ti bakɔi shɛli din kanna ŋɔ Naawuni o yiko puuni ami di jingle mini di advert zaasa ni niŋ ready ti ni zaŋ li ti a. So ti na ku teerimi Naawuni paai ti on the 16th October Kwale View dundɔŋ puuni Samari Kooshee. Suuna nyɛla din yɛn niŋ nimaani. Sinii shɛli din pahiri ayi ka ti yɛn yɛli di yɛltɔɣa di gba zaasa nyɛla 3 and 4, 1 and 2 daa yina. Lala sinii maa di daa piila yuli bolli a baŋ li. To a ti nya side ŋɔ ŋun yirila side ŋɔ maa mi din chani shɛm. Yes hell. M ma Yidan sinii daa nyɛla din yina ka daa duɣi bara pam 1 and 2 daa yina. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ 3 and 4 maa gba zaasa nyɛla din yina. M ma Yidana. M ma Yidan nyɛla sinii shɛli din yɛri yɛltɔɣa pam but ka naŋgbankpeeni shɛŋa naan be di puuni ka ti bi mi ti ni yɛn kpe di puuni shɛm domi a yɛn zaŋ a hankali yuli li a ti ku yɛn ni noo wa yɛla ku bahi be di puuni domin di nyɛla sinii shɛli a yi ʒiya ni mali bikura ka mi na bi yaɣi doo yili kundi ka ti yɛn kuli doo n-chaŋ ti kuli do so ŋun maŋmaŋ be dɔɣirisa na kpɛm. Wula ka bihi ŋɔ booni doo ŋɔ? Ka wula biɛhigu ka bɛ mini doo ŋɔ yɛn be? M ma Yidan sinii ŋɔ maa din yɛri yɛtɔɣa shɛli m-bala na, 1 and 2 daa nyɛla din yina. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, 3 and 4 maa gba zaasa nyɛla din yina. But ti ku bɔri ni ti zamzam li nya nya, nyɛ ŋun yuuni ŋɔ, ka a gba pahi ti yɛtɔɣa maa puuni ka ti nya nya, wula, wula biɛhigu n-tu ni di be daadama sunsuuni din dii ti niŋ ka lala yɛlli maa paagi imma nyin paɣa bee nyin doo din tooi niŋ ka nyin doo gba a gba chaŋ ti bo paɣa so a gba bidɔɣirisi ni kpɛma wula ka bihi maa dundɔŋ maa puuni wula ka bihi maa yɛn gbubi bɛ lala ma maa bee a'a nyin paɣa chaŋ ti kuli doo ka lala doo maa bi paagi a bidɔɣirisi. Bɛ gba zaa wula ka bɛ yɛn be taba? Ti ni lihiri from ka afanim nyɛ ti so musulinsi yaɣili maa ŋɔ ti bi yɛn kpe di puuni. Ti yɛn zaŋ ti maŋmaŋ ninsalisili ni ti hankali tarigi kpe di puuni domin ka afanim nyɛ ti so di adiini adiini ni yɛli shɛli zaŋ kpa di polo ŋuna ɛhɛ ka ti yaɣili m-bala. Ti yɛn yɛlila ti hankali tariga ni ti ŋɔna ti tudu ŋɔna di yi paai nira wula n-tu ni di be. Abɔrimaŋ nyɛla ŋun kpɛra m mini o yɛn zamzam di yɛltɔɣa n-zaŋ ti and. Ti ku tooi gahi nuu boli any better person than Abu maa because ŋuni n-nyɛ center of lala controversy maa ŋuni n-nyɛ ŋun kpɛm o ba maa ka mi ʒiya ni o ku saɣi li. A bɔri maa marahabi. A mi ni this time a di tima pam bo. Ah, film ku tooi ku lahi yirina ka a bɔri maa n-ka di puuni almost 3 consecutive weeks n-ku bɔŋɔ film kam din pass through. Asafeli saha kpɛla di puuni. Maa mi binshɛɣu n ka yaa paa n Duuma Naawuni ti nyuri ninsal so. A mi understand tuuni kam puuni ka a yi ti tumdi tuma ka dimli be di ni di bi tu ni a niŋ fawaɣili especially dimli maa ni kariti so maa di tu ni a bi karili. So a yi kana ti lihi di ŋmanila din maŋmaŋ gba pahiya gba. Ka m bi tooi gbihi because yo ŋun bi gbihira ka di ko gba ma bu shɛm zaa ti ni kuli ʒini program maa week na ʒini paai ka m bi ʒini a gbaai di wuhiri ni kaman waɣili maa bela daa maa puuni n daa na niŋ ba la hɔɔ ka bɛ yirigi yirigi a ka tiligi tiligi a so pumpɔŋɔ ka m ma ŋɔ pa mali shili yina ni n ku gbuɣi ma. So yiya ŋɔ ni ku gbuɣi ma pam ka gbuɣi ma. A doo maa a ti shiri nya o yɔ. Ŋun sani. Salima ni. Nyaɣiri ku pa bakɔi dibaata bee dibaanahi n-ku ba saha shɛli kam ti ku ʒi shee o yuli yina. No maa mi maa. Ŋun kpimi chaŋ ti pa. Maa mi ŋun ka a lihiri ka niŋda so a ti niŋda ka di pa ŋmanila a yɛn paagi o bee a yɛn daagi o di tu ni ti yuli ka o baŋ ni o doo maa kanna. A yi ti nya yaa kaman a yi ti nya ka actor pa chaŋ ti niŋ TV program ŋun kpimi chani maa. Eh, za radio nim maŋmaŋ gba bi kpaŋ maa because lala niri maa o ni ku tooi niŋ program ka di movie. Okay. Eh, so di tu ni bi chɛ o program shɛli o ni tooi niŋ maa di ka use so ŋun kpimi chana ŋun kpimi naai maa. Awa. Film actor nyɛ ŋɔ mi. No, no, no. Mo film bɛn just that o gba o gba ni bi baŋ luɣu shɛli polo m-bala. Di ŋmanila active maa o mi li gara di daabilim yaɣili maa ka a mi ni gara. Di ko film producer kpima ka o mali tira ba. N ŋɔya a yɛn ti ʒi tab shɛli ŋɔ within binshɛɣu din gbaai yuma ayi zaŋ kana barisa ti ʒi ŋɔ bia ku ka yuŋ n ku mi film gari ma. La. Di ninsali kani. Arisa mi yɛn yɛla din niŋ alahiʒibisi maybe a ni bɔri ni a chaŋ ti mali ʒini nyɛ yɛm nim kana. No ka nyɛ yɛm nim kana. Ok to di pa bana dan n chɛ ni di yɛn yɛli shɛm maa. Ok. Di pa bana din ŋɔ ni yɛn yɛli shɛm n bahiri gba so di zaŋ ka n yɛli. Ah ni di yɛn yɛli shɛm nyɛla ti ni na ʒiya saha shɛli ŋɔ sokam na saɣi ti ni basketi n nyɛli. Ni wula? Ah o ni ka kpɛna o ni ka kpɛna sin maa ni yaa shɛm maa ma sori a bi tɛhiri ni o ni tooi niŋ la. Eh, ma diri ka ti yɛra maa la yi ku tooi guura. So scare ya o ni kpɛna maa dabiɛm gbaai No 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 bazi ŋun like a lihiri guy maa ya di palo like ŋuna niŋ shɛli o mini misa ni ka ti ta ŋun ka ti ni bɛ shɛli polo maa o ti ni bɛ shɛli ban jɛra maa yaɣali chɛ ka n kana buɣum yi dira ka di diri shɛli polo ka ka yaa nyin ku tooi kpɛna nimaani. Oh, okay. So tar mi line ba. To oh, okay, okay. So ban ni bɛ shɛli maa. Okay, tar mi line. Ban sani n bala. Okay. Amaa ti ni bɛ shɛli polo maa. Kpaŋ kpaŋ nyɛ. No no no. Ka ban zaa ku tooi bɛ nimaani. Eh, so di ban zan ka ti bɛ maa. Okay. Eh, so. Okay. Ti kpa kpɛm sinii maa puuni. Ŋɔ maa ŋun na kuli nyɛla warm up. Let's look at m ma yidana. Okay. Ti bɛ yɛn lihili from the perspective of adiini. Okay. Ti yɛn lihili ti maŋmaŋ hankali. A saɣiti ni yurilim di bi doli yuma, sokam ni tooi niŋ sokam amiliya. Tuuli m mali fan base tamaŋa pam, Abɔrmahi Nation ban kam supportiri li m puhiya pam ka paɣi ni Kumasi ni Accra. Understand fan base maa n gbubi ma ni Abɔrmahi ka n chani maa apart from bana so lan kani ti labina a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa yurilim beni mi ka bo beni. Yurilim di mini yuma bi kpɛra irrespective of yuma. Zaɣila ni tooi niŋ zaɣila amiliya. Ŋun yi kpɛm o kpee, ŋun yi kpɛm o kpee, di bi doli li. A saɣiti li. Kaman m bi saɣiti li buyi laasabu. Okay. Understand? Shɛli beni Naawuni dahima n-nyɛ li. Okay. A mi understand? Shɛli beni ka di nyɛ suhuyurili. Okay. A mi understand ni yɛn yɛla shɛm maa. Kaman kaman in terms of ni yɛn yɛla yɛltɔɣa shɛli kaman biɛhigu puuni. Kaman di niŋ kaman binshɛɣu din ʒili ti ŋɔ kaman di niŋ ka m ma dɔɣi o I mean understand like ka m ba kani so m ba maa ni kani naai so ka m ma maa mi gba bi yaɣi doo ni kpɛbu fine like di tum ni o gba yɛn chaŋ ti kuli duu I understand hali ka ti zaa lihiri doo maa gba ka baŋ ni ti ba ka o lahi chaŋ ti kuli maa but o yi di nyaaŋa n-chaŋ ti kuli bɛ ninvuɣ so ŋun bihi ni kpɛm ɛhɛn doro m-bala ka alaafee m-bala. A ni zali shɛm m-bala bee din nyɛ shɛm? Din nyɛ shɛm m-bala ɛhɛn ka alaafee ka alaafee n-ku bala kaman yaa like a ma yi ku chaŋ ti kuli doo so ka o bihi gari doo maa understand hali ŋun maŋmaŋ mi ni tɔbu ka o bom bahi dundoŋ maa puuni because di ku tooi niŋ kaman misali ma dii ku chana man niri mini niri ku tooi beni kaman ka yɛtɔɣ bili ka bi sunsuuni kaman maybe like kaman yi ku ʒiya ka m ma kuli doo ka n gari doo maa ka naŋgban kpeeni kpe o mini m ma sunsuuni ka o ŋme m ma tapaɣa ka n ʒiya so wula ka yɛn niŋ? Wa ka ni ma ba ŋme a ma maa. Chim. Ma bia bi kpɛri ninkura zabili ni. Chim. A yi yɛri yiriŋ pam. Ma ka yiriŋ ba. Yiriŋ ba. So batali ŋɔ yaa. Batali ba. Ka kpamli maa nyɛli nimaani hoo. Batali ŋɔ ŋuna a ma zuɣu ka o nyɛ a ba maa. Di zuɣu jilin shɛli a yɛn zaŋ tiri a ma maa. Lala jilima ni o ni tu ni a zaŋ tiri ŋun doo maa. Hali a kpi. Man ku zaŋ ti lala. Bɛ bi niŋdi la yinyahili m-bala. So a ma suhuyurilim a jɛla bee a ma suhupiɛlli a ku bɔri li. A ma suhupiɛlli yi be doo maa sani. Bia na ʒi m-bi bɔri o ma suhupiɛlli. So ka wula ka nyɛ m ma suhupiɛlli ti be bidibbil puuni ka n yɛli ni nyɛ ni kpim o zuɣu o di deei lala suhupiɛlli maa. You see, o ni chaŋ ti pii shɛm maa, nir ni tooi ku pii yiriŋ. A ma ŋɔ yaa, a yɛ biɛhigu puuni, dunia yaŋ zuɣu, Naawuni binnamda zaa puuni, so m-bi paai pia, Naawuni ko m-paai pia. A mi understand ni yɛra shɛm maa. So ninsali kam niŋdila mistake so mistake ka o niŋ maa so di tu ni ti ni chɛ because like maa mi bi yɛlimiya biɛhigu puuni ni bi wumsirila paɣa buta understand kaman kaman o ba ni mi yɛn wumsi o mi n kana ti zaŋ o ti o yidana asa ka o yidana gba wumsi o n ti pa paai stage shɛli ŋun paɣa maa ni dɔɣi bi shɛba maa ka bi pa wumsi o so di tu ni ti ni pa wumsi ti ni mama. Asa ŋun ni pa paai stage shɛli maa ŋun hankali di ku lahi tooi to ŋun yi ku kpuɣi shɛli ŋun mila din viɛli m-bala a zaa dɔɣi pia na ka o pia maa. So a zami ni wrong ka o niŋ maa. Ka diɛma wrong. Okay, so wrong dibaayi so yi niŋ wrong di tu ni a gba niŋ wrong kpahi o zuɣu. Kaman wula wrong? Ah. A kpahimbu puuni di tu ni bia ŋme o ba. N-ŋme o ba? Bɔzuɣu ka yɛn ŋme m ba? Ka wa ka a ŋme a ba sinii maa ni? Chibu, m ba ba, a yɛn ŋɔya. A ma yidan nyɛla a bo? A ma yidan nyɛla a bo? Din malila din malila din ni tooi boli shɛm. A ma yidana Dagbanli ni wula ka bɛ bo? A ma yidana. Wula ka a yɛn boli? A ba. N ka wa ka a ŋme a ba? Wula wula m ba. Ama a ŋmɛla dama. Amari na bi zani di ku ŋmanila kamani alayi bɛ yi niŋ election ka so di ka bi na vihiri li maa anasana yiriŋ m bala so ya alayi ma ni kuli do so maa bi na tira vihiri li mi anasana yo din tooi niŋ ka lala niri maa niŋ o la tim a mi a get ni ya shɛm. Ma ka di nyɛ nyini m bala. Di nyɛ ma m bala. Nyini n kuli doo maa ma ka nyini ka bi niŋ tim. Ka doo maa ni tɔri maa doo maa di kpuɣiri o n kuli o yiŋa. Ma mari bi doli lala. Ka di doli wula? Yi ni tooi ku be luɣ shɛli polo kam yi ni tooi beni. Mari ku bi ʒiya ni paɣa ŋun doo ni Ŋɔya nyɛma masa chaɣ ti chɛ yɛtɔɣa. Ba nya yi na bi yaɣi wumsibu o kpuɣi kuli ka ŋun yuuni ya. Ka ŋun yuuni ya. Doo maa yi beni o kuli lihiriya sɔŋ. La ilaha doo maa ŋun maŋmaŋ hankali nyɛ doo ŋun na tooi lihi o maŋ ti lihiri sɔb tabila. Eh so biɛhigu puuni yaa lahi yɛtɔɣa shɛŋa beni di kuli ni nyɛla dee. Kaman bɛ kul ni sabila yina ka niriba niŋ li. Kaman yaa lahi din ku su shɛm maa, di ku tooi ku be biɛhigu puuni. Kaman yaa lahi ka shɛba ban ku yɛn ʒe o, kaman ka bilifu ti ku kana nti kuli kuli ninkura. O ka ŋun kuli ninkura, o ni ti niŋ ninkurigu amiliya. Di ŋuni yaa lahi a yi doli filim maa chana, kaman mani sani o, kaman a yi yɛn doli salima maa chana, di mali daliri. Because a yi ti nya ka bia chaŋ ti doli ninkurigu. Eh? Kaman like n niŋ ninkurigu maa amiliya. Di yi pa ninkurigu maa malila liɣiri. Naɣ naa ninkurigu maa malila liɣiri. Ka taali n-nyɛ li ni nir bo paɣa maa liɣiri zuɣu, ma ka taali n-nyɛ li. A ni tooi bo paɣa ka di nyɛ o liɣiri zuɣu ka a bo. A ni tooi bo paɣa ka di nyɛ o liɣiri zuɣu ka a bo, di ko ka taali. To ka liɣiri maa yɛn ti naai. Ka lan nyɛ daliri shɛli bee laɣiri maa N tɔri saa kpe o ma, maa bɛ ni ka lan nyɛ daliri shɛli saa bɛ yɛn yili o yɛla ni. Ka ban ka liɣiri ka bɛ yi bɛ yɛla ni la. Ban ka liɣiri ka ban yɛn Ma paɣa shɛba ka liɣiri. A mi ku nyɛ ka young boy kaman young boy ku chaŋ ti doli ninkuro ka o ka liɣiri. A yɛ ti ti chɛliya binyɛr shɛŋa beni a like di niŋmi a saani o so din niŋ maa a yi ti nyɛ lala binyɛhiri maa like young boy shɛba kaman yaa ban chaŋ ti bɔri niriba just because of bɛ gbubi zuɣu. M pa shɛli lala niri maa ni kamani like o lihim kaman maybe like tinim family maa like ti malila liɣiri. Asa so ŋun pa bɔrila ŋun ni yɛn niŋ shɛm maybe ka laɣiri maa shɛli tabili o bee ka ŋun kana ti bɔŋɔ yɛn niŋ shɛm kaman ŋmaa ti niŋ liɣiri zuɣu a saani o ɛhɛn so di mi ti chaŋla maa mi di tu ti tiɛhi tiɛha buyi. Ok to fine pumpɔŋɔ a yɛla ni nyɛ ni gari o zuɣu a ku tooi dili ma o mi gba ba bela yili maa ni o ba maa ŋun kpɛma so a yaba n-ni bala o mi gba a bi tiri o jilima ka tom zali ni ka a yaba n-nyu o mi kpɛma di yi di nyɛ kpamli to a naan lihi ŋun kpamli maa zuɣu ka saɣi ti ni a yaba n-nyu. So bɔ chɛ ka a bi tiri o gba jilima? Man ŋɔya pɔi ka kaman ka yi laɣim be luɣ shɛli polo, a mi understand? Master ni ku tooi kpɛna yi yiŋa ka yi ka hankali ka yi bi kpahim o viɛnyɛliŋga. So sani ti nyɛ saha n-garim, o bi yɛn yuui mi o lee chaŋmi. So lala niri maa o bihi n-shiri ku o bihi n-shiri ku kana yili maa puuni maa. Understand? Because lala ninvuɣ so ŋun kana ka yɛn ni ti bolimi ti yab bee kaman ti ni boli maa like ŋun maŋmaŋ gba bi paai hali. Hali dibaayɔbu gba. Ɛhɛn anasa so lala niri ŋun zaa hali bi tu gba ka ni ninsali mi gba. Anasa because o gba malila daliri shɛli din tuhi o na yili maa puuni. Ba amaa mini a ma malila laamba. So bɔ chɛ ka doo maa a ma laamba bi vihiri o ka nyin vihiri ni a baŋ doo maa ni nyɛ so ma ka a tuma m-bala. O ni dɔɣi tinim maa. M ma ka nyin tuma m-bala. A yi yɛn bo paɣa la, paɣa maa yiŋ ni mi yɛn vihi a yɛltɔɣa. Masa, ninsali ku tooi dɔɣi kaman yaa daadam n-kani ni tooi zaŋ o mali la. A mi ansaana, a ma yi ku be ka wula a ma m-bala. So doole n-nyɛ li, a ma yi niŋdi binshɛɣu ka a suhu bi paligi, di kuli bahi muɣisira. Ansaana ya o. So binyɛr shɛŋa beni, like a ku tooi chɛli ni kaman between paɣa maa ŋun yiŋnim lihiri binyɛr shɛŋa zuɣu. Ma di zuɣu ka a gba nyɛ hankalilana ka ka o dɔɣi a maa. So definitely a bahi mi a gba ni tooi vihiri a ma paari shɛm. A gba ya o. So yi vihi vihi ti nya ka yɛla bi chani viɛnyɛla, so ŋun ku yɛn chɛli ka di kuli bi chani viɛnyɛla yɛli maa puuni. A ma yin yaa gba ku sɔɣi niŋ lala. A gba o. Eh, so yili maa puuni bɛ zaa yi bi chani viɛnyɛliŋga, di tu ni ti ni mali li zali. A zaa na, so din mi tahi ka ti mali li yɛla maa zali viɛnyɛliŋga maa. Yɛltɔɣa maa leela dibaayi, ti bi mi ŋun su yɛlimaŋli. Is it a bɔri ma ni yɛli shɛm maa, ŋuni m-mali yɛlimaŋli bee din tu shɛm n-tu ni ti doli? Ti ni ku tooi yɛla ni a piimi yaɣili a kpɛhi sinii maa nuu ni n-yuli li naai, nyin maŋmaŋ ni jaajili din tu ni a jaajili shɛm. Lala sinii maa di yuli m-booni M ma Yidana 3 and 4, 1 and 2 daa yina. Sinii maa yɛrila paɣa ni mali ariziki ka o yidan lahi kani ka o ti yɛn kuli doo ka chaŋ ti kuli do so o bidɔɣirisi ni kpɛm. Wula ka bihi ŋɔ mini o yidana ŋɔ bɛ yɛn be. Di ni nyɛ m ma yidana 3 and 4. Ti ni chaŋ ti deei sinii maa taachi ka labina. Ti yi labina minti anu laasabu ka ti mali ni ti koli vaagi, amaa ti ni shihi yɛtɔɣ bila dibaa bahi ni 5 pack nima yi niŋ shili chaɣ ti deei taachi maa ka ka. Bije, doo ŋɔ yiŋ polo. Bije, paɣa ŋɔ yiŋ polo. Bije, mi di bɔri ni n yila polo. Amaa bije. Ma a nyɛ din ku yɛra a yidana maa yɛtɔɣa ka a bi wumdi maa bɔ o ku taɣi paɣa zali kpɛsa n ku ŋmɔto shɛli a ni yɛn ŋmɔto ŋmɔto shɛli. Fuck off! Fuck off! A bi zaŋ a ba di n burigi ni dundɔŋ ŋɔ ni eh? Naawuni zuɣu a lan zaŋ a nuu shihi o yaa, bɛ nya m mini a dundɔŋ ŋɔ ni, a ba m-bala, tim o jilima. Jɛlli o daba la, jɛlli lee ku nyɛ din ka a ku tooi bu. Asho! Oi! Jɛlli, jɛlli, jɛlli! A bɔhimbu! Fata, ti tɔbu maa pa nyari ni neesim maa. N zisirila nyin ba shɛshɛ. Man mini o daa kuli ʒimi ka n kuli bɔhiri o yɛltɔɣa shɛŋa ka o yɛli ma yaa Access Bank ni nimaani ka o mali laɣiri galisi. Boy so ŋun laɣira maa o yuli. Di chɛ ka ti noya wali, ti noya wali bi nyaŋ ti. N dim n-nyɛ. A ni pay kpɛma m-be o ni Latifa, a kpee nyɛ ma ni bɔh o. N yɛn tam ba ka baa be wula? M baa. A ba, a baa be fiɛm. M be yɛm baa maa. Yɛm ka baa maa be wula? O Timothy. Oi ka wara. Oi ka wara. Nyama baa ŋɔ maa nyini. Bee ka kom kpuɣi malifa nya Naawuni zuɣu. Nyini n bɛn piɛla la fiɛbbu. I bi mi ni ban nyama ka bia nim gba ʒiri ka o ba. Nyama a bi tim ko piɛlli a ku nya ko piɛlli fa. Ni bɛ duu maa, n wumla a mini o ni diri fiila, ka a yɛli ni kaŋ na hal o ku ka yaɣi gba, amaa di lee ku tu ni o mali churi. Din tooi ku kabi ninsal suŋ tiŋgbani. Ka n ku yaagi n noli ŋɔ yɛli lala. Ka daa bi yɛli lala. Ka ŋun ku nyɛ o ni tooi nyɛ soli ka ku tooi yɛli. Kpɛŋsili maa nuuni a yuli li naagi a ni baŋ din tu shɛm bee nyɛ maŋmaŋ ni yɛn pii yaɣ shɛli din kuli nyɛ shɛm m-bala ŋɔ maa. Dini n-nyɛ m ma yidana 3 and 4 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ din nyɛla din kpe dam. Abarɔn, ti saha maa nyɛla din vuri kɔɣilira n-kuli bɔrimi ni a yɛli a kpaliŋkpaa yɛtɔɣa zaŋ jɛndi lala sinii maa m ma yidana pɔi ka ti naan labina ti kpe ti second topic maa ni. Man, this time, kamani ti ni pa ʒi saha shɛli ŋɔ. I understand me kaman maybe young boys pirigili a mi understand bi pa bi pa niŋla research ni bi nya kaman paɣa shɛba paɣa shɛba paɣa shɛba paɣa shɛba kaman ban mali liɣiri I understand ni bi di tira just because of boys shɛba ban bi bɔri bɛ maŋ. N mali a maa mi ka n je ni a yɛra ni di ku ka problem. Wula n ka problem. Maa tooi ku concede paɣa mali liɣiri zuɣu ka booi din ka problem hali adiini gba saɣimi tili. Di kani. Yi yɛli shɛba yɛ jiriki maa. Vinyɛɣu yɛltɔɣa bala ban je tuma niŋdi la. Yes. So man ni mali shɛm ni n yɛli nyɛla kaman n ma yidana a yi kana ti lihi di ŋmanila salima maa niriba daa pun kpɛhila nuu ni 1 and 2 maa and still 3 and 4 maa na beni because a yi kpuɣi salima chana ka na bi naai li a bi zaana so n ma yidana 3 and 4 nyɛla binshɛɣu din yina sokam kpaŋ o maŋa especially Ŋun kam sapɔtiri a bɔri mahim yuuni o, sokam kpaŋ o maŋ ka o chaŋ ti pii CD maa shɛli n-chaŋ ti wɔchi. Yuuni ŋɔ maa ka chɛli ka ti ku doli taba. Ti ni ku pili ŋɔ ti ku pilimi maa ti bi yɛn labi nyaaŋa. A gba sokam zaa yimina ti da m ma yidana viɛnyɛliŋga din ku yɛn niŋ ka bɛ sapɔti team maa ka di chaŋ viɛnyɛliŋga. In about yuuni ŋɔ M malila pɔi ka yuuni maa ti yɛn endi m malila 25 movies 25 movies. N yaa pilim kalibu bee? Eh? N yaa pilim Lala kalibu 25 movies maa shɛli m be n yina Okay. ka fans maa kuli yɛli yaa bɔri maa yuuni ŋɔ a bi ti ti film viɛlli because n kpuɣila n gbaala niriba maa alikauli shɛli Okay. ni n bahi 25 movies tiba. Okay. Answer because like maybe ti daa nyɛ chirimbu chirimbu pam so ka ti bɔri ni ti mali fan base maa zali zuɣu yɛŋga a yi mi bini dole n nyɛli ni di yɛla karita so fans maa mali shili guli a bɔri mahim bi kpɛri film shɛli a yi ku nya ka n bɛ film shɛli puuni nyin guli film bala a gba so 25 movies maa di kanna film shɛli mi bɛ n nyɛ film biɛɣu mani yɛn niŋ li. Saha maa nyɛla din vu n kɔɣili zaa n ku bɔri ni a kpe yɛltɔɣa ŋɔ ni jojo chiribihi din garila. FIPAG Northern Region Chapter bɛ daa laɣim ban nyɛ producers and a gba nyɛla producer ŋun beni ka bɛ daa laɣim kamani di pa tu ni ti tuhi n kari bibiɛlim din be tuma maa puuni ninvuɣ shɛba ban zuri ti sinii nima m-maai wula hankali ka o yuusira ŋun kam m-be lala tayiɣisigu ni din yɛn tuhi ba shɛm. Gbaabu daa gbaaya ni tuhibu maa yɛn tuhi shee ariziki n-kpe di puuni ka di daa ŋmaai samli ti producer kam ŋun beni sokam tuhimi ka laɣiri laɣim ka ti kpe di puuni gabaadaya. Di nyaaŋa bɛ daa ti ti list n-yihi committee ni lala committee maa n-yɛn yuli ka lala tuhibu ŋɔ maa tuhi. After committee maa hali ni zuŋɔ ti bi lahi wum binshɛɣu. Yɔra piila committee maa. FIPAG executives ŋɔ. Bɛ su yiɣisi bɛ gbaari bini lala kamani yaa like ti zaŋ laɣim n yɛn pili bini ŋɔ so ka committee ti pii kaman ka ti niŋ shɛba bi mi li maŋmaŋ bi mi bɛ arabi. Bɛ daa pii committee maa arabi. Bɛ daa zaŋ bahina ka n gba naan nya. Mistake ka bɛ niŋ ŋɔ. I understand you. And secondly, ti ni daa tɔhi laɣ shɛŋa maa. Bɔ ka bɛ zaŋ niŋ? Hali bɛ ni daa pii li ninvuɣ kpulli bɛ bi gbaai. Hali ninvuɣ yino? Ee, bɛ bi gbaai. Hujja din ka bɛ zaŋ yɛli ni kaman, like, kaman ŋuni ka bɛ gbaai ka kuli yɛli ti ti gbaala zaɣila kaza. Kula FIPAG executive maa zaa ŋuni ka bɛ kuli gbaai ka kuli yɛli ti gbaala zaɣila kaza. So bɛ bi niŋ no draft n-ti yɛn soba mi. A mi a gba no draft mi ti so so bi jahim ma laa niri jahim because ban maŋ ka bukaata. So ban maŋ yi ti gbaai so kamani yaa like ban maŋ yi ti so so. Mara maa di lan maa jahim ma because FIPAG a yi kana ti lihi tira bɛ daa yɛli ti as a nyɛ producer shee a to 100 because ni bɛ yɛn gbaala party ban zuri ti cassettes maa niŋdi YouTube mini di pen drive mini ba kamani yɛli Kumasi mini Ankara ma because ti ni daa kamani first maa Ankara n daa dari kasali gari luɣuli kam a yɔŋɔ nuuri ayi Ankara n paya ba pumpɔŋɔ ti ni pa ʒi tiŋ shɛli Kumasi gba dari kasali gari Ankara. Hali n yɛ kushɛɣu pa gari dari kasali gari. I understand ya bo so ma ni daa wumdi yɛltɔɣa like bɛ ni daa ni ti tɔhi laɣiri maa ka ti tɔhi laɣiri maa ka bi ti yɛn ni 60 something million. I understand ni yɛn yɛla shɛm maa so fine. Ka bɛ yɛli ni bɛ yɛn chaŋ dimi ti gbahi lala nira maa ka listi bɛ ni yɛn chaŋ luɣ shɛli ka chaŋ luɣ shɛli polo. Fine, bɛ ni daa tiri ti daa wum Nankara yuli. Later ti ni ti lan wum Nankara maa ni di ŋmɛ di link mi. I understand ni di ŋmɛ di link la from Accra ni so Nankara nim pam mi ni bɛ yɛn chaŋ Accra ni bɛ bi baŋ. Ka ni bɛ yɛn chaŋ n-yɛ Kariga ni n-ti gbaai so. Kariga maa mi bɛ na mi pun chaŋ chaŋ li pam shɛm. So lala naa ŋun lee dila tim ka yi ni kɔŋ o gbaai bee? Ŋun be Kariga niŋ lala yaa. Lala naa ŋun dila tim ka yi kɔŋ o gbaabu maa. So ti ni bi baŋ bɛ yɛla so. So is it that di yi niŋ ka saha chana ka ti bi nyari ka bɛ gbaari so, ti mali soli ni ti bɔhi ti liɣiri yɛla ka bɛ labisi sokam liɣiri ti o bee? Ka a ʒim niŋdi bo? N ba doole nya ni exact maa zaŋ ti liɣiri ti ti because ti ni tɔhi dali shɛli zuɣu bi bi niŋ. N ŋɔya yɛlimi Naawuni zuɣu ti ni tɔhi liɣiri maa hali ni zuŋɔ di zuŋɔ chira alam bala. Din paai chira anahi chana anu. So ŋuni ka bi kuya ni bi gbaaya ka ti di shɛhira. Ŋuni ka ti bɛ ni ti di shɛhira. Di saha bi ka bukaata. Hali bɛ na ʒini laɣim ti ni bɛ yɛli ti, Tɔri ŋɔ yaa, Yɔ ka ti na tum tuma maa paai, bɛ na ʒini laɣim ti. Di zuɣu yaa, executive maa ka bukaata bɛ bi tumda. A ni arasa di yɛn shɛm, ma ti bi sɔɣiri yɛri maa, ma pɔhim zuɣu ti mi yɛrim ni bi wum li. Di bɛ bi tumda. Bɛ ŋmanila Nɔdira film. Bɛ kuli tumdi shɛm maa, lala ka bɛ be, bɛ bi tumda. Di zuɣu yaa, ti ni yɛrimi yaa, n ŋɔ yaa, a ku kaman ti ku like kaman maybe like biɛhigu puuni, a ku tooi be so sulinsi puuni ka o bi niŋdi viɛnyɛla ka a bɛ ni o bi niŋdi viɛnyɛliŋga. Ba bi niŋ viɛnyɛla ti chɛ ti yɛli. Asa so ti ti yɛli ni bi kpaŋ ma, yi bi kpaŋla yi maŋ maa. Ti bɛn zooi suhu ka yi ni kpaŋ ma. Ti mi ni yɛli ya ka yaa bahi ti ni tiri lan active ka yi bahi ti. Asa ne so din bi sɔri din bi sɔra. So ti ko cham ka yi baŋ fa paŋ ni yi bi kpaŋdi yi maŋa. And din bi tu ni yi di ti zualinsi. Because ti daa zaŋla liɣiri maa zaŋ ti ya ni yi gbahi ban zuri ti maa. So ti ti zaŋ ti ya ka yi kɔŋ ba gbahibu. Din ŋɔ zaŋla ti liɣiri ti ti. Ti ni use laɣ shɛli ti ni tɔhi ti ya n-zaŋ chaŋ ti gbahi ti ni yɛn gbahi shɛba. Asare because Ankara maa do nimaani mi naan chaŋ ti gbahi so still ka yi bi chaŋ ti gbahi hali ni zuŋɔ ka bi na kuli beni maa paari hali ti na kuli jɛbo ti wumya ni bi lahi paari tila film shɛli Ankara kamani dabisili biɛɣu 7 and 8 tinim bi ta Ankara ka di mi beni ka di mi pam bela Ankara ni di be computer nim puuni Ankara. Very unfortunate. I understand you. So ki ʒi ŋɔ yɛn ni ka maybe like n piriti ma chɛni ni ka yi niŋ la binshɛɣu hali man daa wumya gba ni dada ŋɔ so yi hopefully na ka bi tɔhili ka bi chaai ni shoo yɛ lɔɣiri fine zalisi maa ni tumdi tuma maa ka laa niri maa shiri yo I understand you. So di wumdi kama zalisi maa ni tɔhili like yi chaai ti ka ti yɔri maa so dole n nyɛli ni kama yi chaai ti ka ti yo dole n nyɛ ni gba zabiti zuɣu kama yi ŋɔ kama kasɛs ni nyɛ 5 cedi 50 pesewas ŋɔ. Naawuni zuɣu to yɔŋ ŋɔ shɛba ku siɣisiri tila cedi kaman shɛba ku siɣisirila 5 cedi 5 cedi. Naawuni hali zuŋɔ m daa ʒi juma yɛla di yɛltɔɣa ka shɛba siɣisiri 5 cedi 50 peso ka shɛba siɣisiri 5 cedi. Daliri din hujja din ka a mali siɣisiri 5 cedi maa. Okay. Ka di zaŋ ka 5 paaki yɛri zaŋ kpa di polo. You see? Ka ban lahi ʒiya yɛri ni kaman bɛ la ban bi chaŋ ti vihiri lala binyɛhiri maa zuɣu ka naan bɔri ni ka a ti ni ka a ti yɛli ka yɛli ŋɔ. Okay. Ba ba a ka a ti yuli ti laa dundona dibaayi maa di ŋmanila bɛ confuse mi. Why not ka bɛ di collaborate because Nodra Flame bɛ mi liɣiri dibu pam, a zaŋ liɣiri tiba ko n-di li viɛnyɛliŋga. Bɛ mi ʒi laɣiri laɣisibu. Five Park mi laɣiri laɣisibu ka ʒiri di dibu. So bɛ pumpɔŋ bɛn collaborate mi ka bɛmbɔŋɔ laɣim liɣiri ka bɛmbɔŋɔ mi diri ka bɛmbɔŋɔ mi gba hire ba ka bɛ gba laɣim liɣiri zaŋ ti ba. A nya Five Park yaa bɛ ʒi. Understand? Bɛ try mi laɣim laɣim gba bɛ ʒi bɛ yɛn niŋ shɛm maybe ka. Bɛ ni laɣim shɛm kaman bɛ niŋdi ba kaman bɛ ku tooi hali bɛ ni ku yɛli bɛ ku yɛli ni kaman bɛ ni tooi fa niriba maa bahi amaa bɛ tɛha gba ni bɛ ni tooi fa ti bahi. Bɛ ni tooi dili shɛba ku nyɛla ti ni maŋmaŋ ka bɛ ni tooi dili because of ti ni nyɛ bɛ bihi maa zuɣu. Baa ban zuri tɔŋ maa bɛ ku tooi dili. A yɛltɔɣa maa n saɣi ti li di ŋmanila ti ni ŋɔna ti acting industry maa. Ti kpamba maa, bɛ yaa maa, bɛ yaa maa di nyɛndila ti ban be di puuni maa kɔŋko, ti ban be gbunni maa kɔŋko ka bɛ yaa nyɛnda. Di bi nyɛndi ban be sambani. Let's look at some few weeks ago, confusion shɛli din daa kpe m mini Northern Flame paɣasara sunsuuni ka di nyɛ hehehe hali ka di hali ka shɛba daa piriti ni bɛ ni bu ma la. Daa chɔɣimmi. No, more a pirimi, ah. A piriya ka beni ka chɛ a niŋya. So ka di nyɛ man problem bo. Din nyɛ man ka din nyɛ man ka i bɔri n shee ni i bu ŋɔ maa. Yora pora nim ni deei actors 100 cedi 100 cedi la zaŋ li chibila. Famous films daa ku kana yaŋɔ ti laɣim actors n kpɛɣi bi yo 100 100 cedis di bɛ zaŋ ma niŋ film ka zaŋ li piba hali ni zuŋɔ so na ʒini yɛli di yɛltɔɣa. Is it famous film bi ka office Ankara ŋun yɛn chaŋ ti buba nimaani kani. Ŋun ti ban ti lee bɔri ni tuma maa chaŋ tooni ti yi lee yɛli yɛltɔɣa shɛli. A be binshɛɣu bɛ jack m-beni. A mi a sana bɛ jack m-beni. Okay. So lala jack ni beni maa ŋuna bɛ ku tooi yɛli shɛli ka a yuli n-kɔri ba. To di tu ni a yɛ a, a yɛli ni a malila yaa. A mi malila Di tu ni a yaa maa gbaari sokam. A malila jack? Lala ŋuna n-ka. To a ka jack dini m-bala. Okay, a ka jack maa bɛ wuhi a yɛltɛsa ni zali luɣ shɛli. Nab so n-ku yɛn di saɣim n-siri o teenga. Ka jɛrigi yɛn yirim. So you see five part ŋa di paya ti ʒimi turiya bee ti ʒimi yɛli yɛltɔɣa shɛli i bi tumda. Okay. Executive maa i bi tumda. Arisa ti mi yɛli ni i bi tumdi maa i mi yɛli ni ʒiri bee ti kaman maybe like after program maa yina i yɛli ni ʒiri i bɔri n chɛya ka bi ʒili ma ka ʒiliya. Okay. A mi ala sani ya kaman like bi yɛn yɛli ŋɔ to ti ʒili ya ti kaman to bi ʒili mi mini bi puuni. Okay. Fair enough, saha maa zuɣu ni m-bala maa, bani ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti. But ti ni yɛri ŋɔ, Five Park, this is a wake up call. Yi gbihirimi, neeya, neeya, Five Park, ti kpamba maa yi bi tumda, Zimbo tuma maa di bi chana, King Faisal di bi chana, Labzɔro di bi chana, Slow, yi bi tumda, Tilinsani yi bi tumda, yi mi laɣiri laɣisibu, amaa tuma ŋuna, ehe, di bi chaŋ. Di bi chana bani ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti. But before then, our doors are always open like a yi malila idea shɛli bee pahigu shɛli ka a bɔri ni a share it with ti mini ti yuuniba zaasa, kamina, kamina ka ti mina pɔhi yooi taba. Both FIPAG and Northern Film, the industry must be discussed. Understand? Silimiingi tuma n-nyɛ li. A ti be saviɣu ni n-ku takari ti ka a ti wuhira n-ŋɔ ka bɛ ku ti, n-ŋɔ ka bɛ ku ti, din ŋuna a ni tooi yɛli ti, but ti ni niŋdi shɛli ŋɔ ŋun zaa silimiingi tuma ka ti zaa koopiri maa. Di nyɛla ti yɛn tɔhi hankali shɛm ka tuma maa chaŋ tooni, di baŋsim ka ninvuɣ yino sani, ka daŋ tia mi n-nyɛli ka a yɛn ni a daŋ ni ko ka di be, sokam ni tooi moogi. Baŋ ka a yɛn puhi. Di tu ni a chɛ ka Fire Park nim maa baŋ ni bɛ sizi kpila kasɛs. Din ka n yɛri maa, yɛ ban dee ni bilivi ni bi tumda, ti yɛma yɛ bi tumda bee bilivi ni bi tumda, bɛ kamna ka ti ʒili ba ka ʒila. Tuuli m puhiri ninvuɣu shɛba kam ban pili Dagbaŋ la acting ka di nyɛ naba zaŋ ka ti zaa ka ti joini li maa. Bɛ pam beni bɛ chaŋ Chiyaama, Naawuni zom ba namda ka pam beni ka bɛ be bɛ nyɛviya puuni. To Naawuni niŋm a barika niŋ bɛ nyɛviya puuni. Ti puhiya pam ka paɣiba because bana n-ti ti tinim tuma ka ti ni ʒiya yɛri ba. Bɛ yi di pa bana ti di bi mi ti gba ni di yɛn gbaai shɛm. Asa so bɛ paɣiri suŋ bɔŋɔ ka ti mali paɣiri ba. Bɛ ban chaŋ Chiyaama ti suhiri Naawuni ni n Duuma Naawuni chɛ ka bɛ gballi ni maha. Doo ti zaa bɛ yɛn kpalim, ti zaa yɛn kpimi. Understand? But bɛ kpaŋ bɛ maŋ pam ti industry ŋɔ maa and elder shɛba ban be ya ŋɔ ti suhiri ba mi. Ti pɔri pam ni ti ʒini yɛli ti ba kpee yɛtɔɣa yoli. Yɛtɔɣa shɛli kam ti ni yɛli ka a be duu ka tɛha mini li kaman ti tubu a mi. A yi lihi li yɛra nyini lan zaŋ maa hankali sɔŋ ka lihi li biɛhigu puuni. Sokam ni tooi yɛli o ni bɔri shɛli especially Ghana Arizana industry maa puuni ti yɛtɔɣa shɛŋa din bi chana ti ku tooi zaŋ li fo ka di nahandi ti. Dole nyɛla ni ti yɛli ti mi yɛli ni di kpuɣili taali nyini labi chaŋ ti tum. Di yi nyɛla a nyɛla kpɛma ka bi tumdi li viɛnyɛla nyini labi chaŋ ti tum. Di zuɣu ŋunkam nyɛ actor bia n-nyɛ o bee zaɣ kurili n-nyɛ o, paɣa n-nyɛ o bee wula n-nyɛ o wula n-nyɛ o. Naawuni chɛ ka ti zaa di tuun shɛli ti ni tumdi maa di daanfaani. Ti puhiri pam ka paɣiri sokam zaa. Aborɔmahi Nation maa ku sapɔti mi ka di chɛ. Saha maa zuɣu ni m-bala ti di na yuya ni ti daa conversation maa but saha maa zuɣu ni m-bala but one thing is for sure sometimes di tu ni ti lihira zaɣila yi yɛli ŋɔ bɔ zuɣu ka o yɛli li chɛli nyin maŋmaŋa bee nyin ni yuli zaɣila maa shɛm. Understand ya? Forget about di lan maa ni nyɛ ninvuɣ so. Yuli la hankali shɛli o ni tɔhiri tiri a maa. Other than that, sokam malila kari industry maa ni. Sokam malila kari. Understand ya? N ko n-yɛli li mi jo zaŋ ti a. M pa shɛli, bihi n-nyɛ ti shɛba ka ti shɛba yoli kpe di puuni. Amaa ka yoli, ninkura be di puuni, ti bi chɛ ba, ti jɛmdi ba mi. Understand ya? Especially ban daa pilli maa, ti gba kuli malila shɛba n-jɛmdi ba ka mali kari, ka bɛ zuɣu chɛ ka ti mali kari. Understand ya? A ni tooi yuui di puuni ka wula, but ye m bɔrimi kaman a ni yɛn chɛ kaman hankali shɛli ni kɔhiri tiri a ka yɛn yuli m maŋmaŋa, to n tirimi lahabali a ni yuui ma maa, n gba malila kari ka be di puuni maa, di pala yiriŋ ka n gba be di puuni. Ban daa pilli maa, ti malila ninkura bɛ ni ka bɛ nyɛ ti banima ka ti nyɛ bɛ bihi. Understand? So a ni ku yɛn yuli so ka believe ni kaman a mali yaa gari ma maa, man gba ku malila so yuuni tuuri o. So ti yi yɛli ya mi yɛtɔɣa, chɛya ka ti zaŋ ti hankali zaŋ kpe di puuni. Ti yi ni yɛrimi, dundoli maa yoomi, ti program ŋɔ nyɛla African program. A mali different opinion kamina ka ti ku a hankali ti taba. Ti pushirila industry maa ni di chaŋ tooni. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, as always, Abdulbasit Kulichiri n-nyɛ producer n-ti tabili o crew maa zaasa ni puhi ka paɣi sokam zaasa binshɛɣu din gbaai Dallas. Abdulrazak, Abinluya ni sokam zaasa ŋun be Kulichiri ni zani kpe ka zaŋ puhiri suŋ n-lan zaŋ ti Amantin Dagbamba Naa Abila puhiri suŋ nyɛla din chani a sani ni Dagbaŋ kam ŋun be. Yes, date maa nyɛla, is it the 25th bo? 30th. 30th, okay. Yes, so on the 30th of September, Jano Star mali show Pudia yiŋa, bimbila polo ŋɔ Pudia. Ti zaasa daa nyɛla ban yɛn sheei na. A bɔri maa mini o zonima nti tabili o nyaaŋa zaasa ti daa be Pudia Naawuni yi paati on the 30th of September. Kpe ka saha yɛn saɣi ti ma, n yuli m-booni Abdul Somali Samakuse, Abdulbasit Kulishi n-nyɛ n producer. Kpe ka m mini o nti tabili a bɔri maa yɛn zani ka chɛbisa shee bakɔi shɛli din kanna. Salam. Bije, doo ŋɔ yiŋ polo, bije, paɣa ŋɔ yiŋ polo, bije, miri bɔri ni n yila polo, amaa bije. Ma a nyɛ din ku yɛra a yi dani maa yɛtɔɣa ka a bi wumdi maa bɔ o ku taɣi paɣa zali chɛsa n ku ŋmɛto shɛli a ni yɛn ŋmɛto ŋmɛto shɛli. Focus! Focus! A bi zaŋ a ba di n burigi ni dundɔŋ ŋɔ ni eh? Naawuni zuɣu a lan zaŋ a nuu shuh o yaa, bɛ nya m mini a dundɔŋ ŋɔ ni, a ba m-bala tim o jilima. Jɛlli o daba la. Jɛlli lee ku nyɛ din ka a ku tooi. Ashuru! Oi! Jɛlli! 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 A bɔhimbu! Fata, ti tɔbu maa pa nyari ni neesim maa. N zisirila nyin bashasha. Ma mini o daa kuli ʒimi ka n kuli bɔhiri o yɛltɔɣa shɛŋa ka o yɛli ma yaa Access Bank ni nimaani ka o mali laɣiri galisi. Boy so ŋun laɣira maa o yuli. Di chɛ ka ti noya wali, ti noya wali bi nyaŋ ti. N dim ni. A ni payi kpɛma m-be o nyɛ Latifa, a kpee nyɛ ma, ni bɔh o. N yɛn tam ma ka m baa be wula? M baa. A ba, a baa be fiɛm. M be yɛm baa maa. Yɛm ka baa maa be wula? O Timoti, oi, ka wɔhira, Oi! ka wɔhira. Nyama, baa ŋɔ maa, nyini bee ka kom kpuɣi malifa nyina Naawuni zuɣu. Nyini m-beni piɛla la fiɛbbu, yi bi mi ni ban nyama, ka bia nim gba ʒiri ka o ba. Nyama, a bi tibigi ko piɛlli, a ku nya ko piɛlli fa. Ni be duu maa, n wumla a molo ni diri fiila, ka a yɛli ni kaŋ na hal o ku ka yaɣa gba, amaa di lee ku tu ni o mali churi. Din tooi ku kabi ninsal suŋ tiŋgbani. Ka n ku yaagi n noli ŋɔ yɛli lala. Ka daa bi yɛli lala. Ka ŋun ku nyɛ o ni tooi nyɛ soli ka ku tooi yɛli.